Siasi. O kay mau e ko ko. Ta ko ge kau hiwa. O howe tanga. E ngai palero ko vai fonua. O vai ga mau e kala no manu kau. O vai no vai lá e a honi. O tau sapat ke tau tari moi. De tau tu. Aku ke trago mo fino kau sia tau panau tanga tai vai to mama. A sola mo bulan mo ngai kau ngame a siasi tau kau fata.
I hewa tā kua koroa koe ni. Tau lau tā kua ke o whae tua. Mai whae ma tātou. Tau au sia ai maui. Tau koroa ia koe. Ki mini te tolu koe ni o koe ni whakato ane. Ai whato ia Malanga. O pumina tau whikau ki ane. Ves Malanga se desu wa hau maua ves uraki ba mo ves pa konga a te forfola soa da e pami o pe hiki koe me ho fonua te me ho tuanga te me fa fare ho tamai ke fonua te fahade te koe te hiki e pami o hage ko forfola soa te tika. Now the Lord said to Abraham, go from your country and your families and your father's house to the land that I will show you. So Abraham went as the Lord told him. Karinga ko tuku ho roto e ka kala tau le vai tui. O kai mani ro whae kua ka kawai a Malanga. Taliui mo ui, e o toa, e whakapau, e wāwhi kawa, mo e toa. O whaeronga ia a hone e mahuinga koea, e tau Taliui, e unu, ke toi wāwhi nof, ai te kaua ki, e mo tau toa. Tānoa koe ni, au whoki ki he kamata ngā hire roma ki, toi whakake ake whanua, whakatupu e hako e tangata ki no fo e whanua. E palomesia e o tua ki ngau no fo i whakafono e whanua. Nea ke hawhi e tau arawaro. E whaenga tangata ki ngau hanga o langa hakoro. Ko a taua ki e whakawhetaurak. Te koe whetaurak i ana o mamani molangi. Te koe no whakau kau. Ke na ulanga ake ai ke le pulu ko haka mo e umea. E nau whakamu ke i roa ho nau whahinga he whunga e mamani e kai koia pe. Ka ke ka kapatu ho nau koto ka mo e nau whie i roa. Ke au sia ai langi taitaia ai potu o kai roa. Ara e leu ke o tua e poto e kau tufunga me te ki na mo te te tuma e tua. Te hiki holo ai ai whahinga tangata kau ai e semi fohara noa. Tonga ngata hiva me ai. Hoko hake ai a tera o tamaia e palame. E nau hiki me he whanua ke whanua. Hiki me he whanua ke whanua. Ia hiki me rua ki kārana. O tānoa gai re soni a koeni. E mo toka ano whina aro. Ke whakasipinga he tautanga hono hongo furu. Ai hiki whanua fau. O wigai koe te hiki. O a hiki whakasio kalaf. O wigai ko hato e pumi ha whanua. A koe hiki. E whinangaro e o tua. Koe parame ia. E parame nai roa koe tamai e ka kai tui. O ku whemau mautaki ki a te ea e mo ui whananga me tāu fua. E whinangaro e o tua. Na koe tumu o e tāu fua. Hoko ia e Mounga mora ia. Koe teu e hiki whenau lau e fua kai sa ke. Ka koe o tua ia, o kune siri, te utau koe ilo whewhe hono whinangaro. Aki e ne hunua ki e tau kui, e ne ala mai ki o tau ai o whanga. Korahi e ka kai unau hiki holo. Angina e nau mou i koe hui lahi o mawhai mo i poto nau mau. E whai a te whenga te whakamatala e whinangaro e kua. O whanea haranga koro te wha taua ke nau kakai ke iro e kua.
Koe mea koe unikai ke manatui. Koe poto e takau e kere pulu mo mea. Oku me teki ngofua pehe nofo koe ni. E no koe mo au whakaton rea, e u whewhe o koe whina ngana u kua. Kake ai palame. Nai i kai hane toi whakamatawa ki whina ngana u kua. Ka koe ne tuo alu. Ono nula fua, ko tau lea kai koe tui. Kalau tau kua koe tui, koe mea o whae o tua. Koe ea koe mea o wha moia ka au toki uhinga maari e no mana waki. Koe mai koe mea o wha moia ka au toki uhinga maari e no inu. Koe maa ku mea o wha moia ka au toki uhinga maari e no mau. Kong pehe koe tui. Koe mea o wha tua ka au toki uhinga maari e hono hiri atu. E te moui ke whawhekau aki mo whinangare o tua. He koe mea ia ke whai e para me. Ui ke hiki. Te ri atu e te whara. I he o tua o kua whio e tai roa. Some say faith is the gift of God. So is the air. But you have to breathe it. So is bread. But you have to eat it. So is water, but you have to drink it. Faith means taking God at His word and then living your comfort zone for the land the Lord will provide for you. The greatest adventures you will ever know begins the moment you say yes to God. Call me and I'll follow you. Tau e whamatala ke tui. Whamatala te osia ka mga tau tua. Nea o whai o tua uri atu te moui. He urono toka i heni mea nea o whamoia. Ura anu whamatala whakatonga. E vete aki e whamatala o i tui. O wange hamo ui whakakaini kawea. Koe puna mai haki manu puna. E koe awe he matangi haki Fisi'Iahi kau. Pe te ngai a kau o tō e whunga a kaula. O loloto. A hono a kau ka mo ui a whaf. Hele tō koe a me tupu hono a kau e whunga a kaulahi koe a. Te aku langa ngai, te aku tāwani ai o mautangi. Te aku kai rawa hano whakamawai ki naua. Koe ne mou i o whake whito hea kaulahi ko pitai ki ei. E ui kai hane mea e taha. Koe ne mea o ku whake whito hea kaulahi. A kau mou i wakaloto. Koe ne pitai ki ei. O ku pehea e tui. Koe ki pula pula. O ku miringia o tatao i hea kaulahi. Hea kau moi o Christ. O ku tau tupuai. O ku tau wakai. Hea ku tau tāwani ai. Hea ku mautangi ai e kau moi i a Christ. Hea ku i kai ha tau mea taha. O ku i kai ha tau lot. Kau tau lau tāpuat, i hea kau o kuakai, e tau maui whakapisi a kau. Lau ai o tau monu, uinga maari ai o tau kakara, o tuku o tau loto, a tau lau tāpuat, e me kakara o tau mau, koe tui, ka koe tui ui te koe tanga. Hei ro ki tau tau, koe tau whatau mea a honi mono maui. A koe hae Taliui o tau whai. Koe hae hiki whanua o tau whai. Ka moe hiki tau ai ni ro koe whamatala o tua. E kuanga whewhea
alo whamata e rea whio e fufu mo tai loa. Au whamana tua o poto e tangata. O no whamana au tua o kakau me tere puru me o mea. O mea o matafu o fua. Ai tōku e haa he lau maari o maari o nio tāke kina. Ke nea ngina kau moi vai vai. Koe fisika kau. Koe ki tenga moi. E viringia o ta ta e a kaua i o place e raua i o tau tāpua o i koe ki koe tangata o tala tono wet kawangi ka mo tua maak maak i to manu lau maari e o tāpua a koe kau sea ka maa e kau whaif kau me mai whanua tonga te roa ka kau a kou ka maa e kau tangatai a Fisi'Iahi ki Siasi. Pure hiwa ka mai whahiwa ka kau hiwa e o Mounga Heamoni. Tawangi ka mōtua mahi. Ka whanga mai a roto buk mahi i whakau tāpua kina. I Mounga roto ngā mo whaona. Ka tua ki whārei. A whanonga ni hei o pau pai o kau Taliui. Kau malu ai i hara whanonga Taliui. E mua whai tamai ka mea o nā maari maari. Ene. Kore mi kau hiwa. Pai kau hiwa. Sea e teo mai o kata. Pai kau Taliui.
justify